Assalamualaikum Bu. Waalaikumsalam, selamat pagi. Perkenalkan, nama saya Pinasti, perawat yang bertugas dari jam 8 sampai jam 12. Mohon maaf Bu, apakah benar dengan Ibu Pinkan? Ya, Boleh saya melihat gelarnya? Benar ya Bu. Baik Bu, sesuai dengan janji saya kemarin, saya akan memberikan teknik batuk efektif kepada Ibu. Maaf Bu, apakah sekarang keadaan Ibu baik-baik saja atau tidak? sedikit sesak sus. Baiklah Bu, saya akan memberikan teknik batuk efektif kepada Ibu. Apakah Ibu bersedia? Bersedia. Oke. Oh iya sus, untuk batuk efektifnya bagaimana ya metodenya? Ya, kalau untuk metodenya kita menggunakan metode semi roller. Nah, Ibu hanya akan mengikuti instruksi dari saya ya Bu. Dalam batuk efektif ini kita membutuhkan waktu sekitar 5 menit. Apakah Ibu bersedia? Bersedia sus. Oke, baik Bu. Maaf Bu, di sini saya akan mengatur posisi Ibu. Ya, Bu. Kakinya agak ditekuk ya, Bu. Sekarang Ibu ikuti instruksi dari saya ya Bu. Sekarang tarik napas yang dalam, hembuskan lewat mulut. Tarik napas lagi, hembuskan dari mulut. 3 kali ya Bu. Tarik napas lagi, hembuskan. Nah, untuk keempat kalinya Ibu tahan sebentar lalu batuk ya Bu. Oke. Bisa kita mulai Bu? Ya. Tarik napas dulu, tahan 3 detik lalu batuk. Maaf Bu, sekarang luruskan saja. Bagaimana Bu perasaan Ibu setelah melakukan batuk efektif tadi? Agak sedikit nyaman sus, menapasnya. Berarti batuk efektif ini bisa dapat membantu Ibu sedikit lega ya Bu. Jadi kalau Ibu misalnya merasakan sesak lagi, Ibu bisa mengikuti teknik tadi ya Bu. Oke. Maaf Bu, apakah ada yang ingin ditanyakan? Oke Bu, misalkan Ibu ada keluhan atau apapun, Ibu bisa panggil saya di ruangan perawat nomor 3 ya Bu. Atau Ibu bisa memencet bel di sebelah sini. Bisa mengerti Bu? Bisa sus. Oke baik Bu, kalau begitu saya pamit dulu ya Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat pagi. Semoga cepat sembuh ya Bu. Ya sus, Oke, makasih ya sus. terima kasih Bu atas waktunya.